Halo teman-teman, kembali lagi di channel konten kreator. Pada video kali ini admin bagikan ke kalian semua yaitu cara menggunakan efek suara licik pada aplikasi TikTok. Nah, jadi buat kalian yang belum mengetahui caranya, silahkan kalian simak video ini sampai habis. Usahakan kalian jangan skip video ini agar kalian paham. Nah, oke, langsung saja untuk caranya. Pertama, kalian update aplikasi TikTok kalian ke versi terbaru di Play Store. Kemudian buka aplikasinya, klik tanda plus yang di bagian bawah ini. Kemudian teman-teman bisa buat videonya atau rekam suara kalian. Sebagai contoh, oke teman-teman, di sini admin akan mencoba mengubah suara admin menggunakan efek suara licik di aplikasi TikTok. Oke, kemudian di sini admin coba perbesar volume suaranya terlebih dahulu. Admin menggunakan efek suara licik di aplikasi TikTok. Kemudian pilih pengeditan audio, tab bagian efek suara licik, tunggu prosesnya. Oke teman-teman, coba play. Oke teman-teman, di sini admin akan mencoba mengubah suara admin menggunakan efek suara licik di aplikasi TikTok. Kemudian klik simpan di bagian kanan atas. Oke teman-teman, di sini admin akan mencoba klik berikutnya. suara admin. Nah, kemudian teman-teman bisa posting video kalian yang sudah kalian edit suara kalian ke aplikasi TikTok menggunakan efek suara licik. Nah, oke teman-teman, itulah tadi cara menggunakan efek suara licik di aplikasi TikTok.